Эрэ Коммуниктан Владимир Федоров уонна Артем Оконешников Орто Халыма. Эрэ кыһыл мунуктан Владимир Федоров күөх мунуктан Артем Оконешников Орто Халыма. Владимир Федоров хапсаҕай Орто Халымаҕа дьайыктаах хапсаҕайдьыта хапсаҕайдьыта. Үрдээх кыахтаах ыччаттар. Онто Артем Бааллар онон бу курдук Артем Оконешников тустуук буолун сөп эбит. Түргэннэн Кини хапсаҕай үрдээх өткө хамсанар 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 аха. Сөптөөх хамсаныылары оҥортуур. Онтон Владимир Федоров хапсаайдаһар тустуу маастара. Атах оонньуутун маастара уонна сахалыы многоборье маастара, үс көрүҥ маастара. Кыһыл мунуктан тустар Владимир Федоров, онтон күөх мунуктан тустар Артем Оконешников. Чэйбит олох тустуу школатын ааспыт курдук туттар хаптар оннук муһуннаахтык хапсыырыыта дер уол улахан атааканы Көрүстэ бар Артем Оконешников Владимир Федоров итинник ылла даҕаны утарылааччытын хайаан докторар буолар этэ. Дьэ ол гынан баран бастакы мүнүүтэ түмүгүнэн көҕө оһохтук тустар иһин бастакы кыайыы баалын ылла Владимир Федоров. Эрэ биир баалы ылла. Владимир Федоров туора көхсө хара халтарыйа дьиэтэ буола. Дьэ ахсаан биир налга Артем Оконешников атака киирэн көрдө. Это Артем Оконешников. Уотар Ытыы хамсаныылары оҥоттоноруллар. Артем конечно, Араас хамсаныылары хапсайга албас элбэх ону барытын баһылаабыт курдук ойоҕоттон көстөр. Бу үрдээх үчүгдүк хамсатар имсэтэр. Хамна хамна Артем кийин күүрэнэр. Күһүнэ уонан Владимир Федоровта баһайар буолуохтаах гаммат түргэннэн Икки миллион тустууттара биир налгахсанна кыаммыттан тустар Владимир Федоров Ньурба кыайан билин да билем элбэх ровно 2 мүнүүтэ бар. Оп дьэрэ Артем Оконешников тэбэн көрдө гамма Атаҕар тиийдэ. Эрэ, Владимир Федоров иккистээн атаҕыттан хаббаан ылла. Бэрэ уонна билигин дьэ интэриэһинэй балайны буолла. Сиде балайныттан Эдэр өссө үөһэ көтөхтө Владимир Федоров үөһэ көтөхтө. О, дьэрэ. Ол гынан баран дьэ холкутук кыайбата тиритэн баран кыйдайыахха Артем Оконешников үрдээх үчүгэй ирдэбили хаалларда. Бу көрсүү хайалаанан таҕыста Владимир Федоров Ньурба.